aperekedwe anaposo pati nsembe chondo na mweso ndo mpando wa chipani cha MCP chigawo cha pakati nawonso akumana kulaso misonkhano imene kuwalimbikitsa anthu kapena kutsimikiza kuti chipani cha MCP akuti nchamphamvu ndipo chakonzeka kupita kuchisankho cha pa 16 September 2025 ndipo amutsindikanso akulu amene watsimikizira anthu kuti konfidenti akavote osangolembetsa kokha iyayi kumana kuti alembetsa inde koma apite akaponye voti kuyambira 6 koloko mmawa kulekeratu 4 koloko madzulo. Tafika pano pa Ming'ong'o Maputo South komota president akuimaso ini zanga BDC mwape anthu ochulukanso chimodzimodzi pano BDC kuti amve kuyambira kwa president mawu walimbikitsa wakumbutsa za voti yapa 16 September 2025 kuona panjiza zonadi kunokonso kulanzo ochuluka mawu semene laenda ndithu muoneka kuti anthu akutuluka maunyinji kubwera kuti azamvere chachikulu nchotangomva kuti kodi mfundo zimene zili manifesto ya MCP zotani mfundo zimenezi akupereka okha president akayima kuti awayankhula anthu ndiye kwakukulu kuti anthu ali ndi chiyembekezo nawonso amve kuti kodi mfundo zimene zili manifesto imene zimene nawonso ali ndi chiyembekezo kuti ziwathandizire makamaka kupita chitsogolo ambiri utakuonanso mafumu achinyamata amayi abambo anthu amagulu onse ndithu akutuluka kubwera kuti adzamvere mfundo zimenezi. Namba president akamba Msokhano liwo anthu amatoma tukwana sayankha iwo kwawo ndi chitukuko pali imene kutanthauzira bwanji mbali issue based campaign zonadi m'mawu mwawo pamene anayima pa phiri la Njuzi anapempha anthu kunena kuti anthu ena akutha kumayankhula monyoza koma anthu musabweze apempha anthu kuti agwiritse ntchito mphamvu zawo makamaka pabokosi lovotera malo mobweza chifukwa anena kuti mwinaso kutheka kuti kulankhulako kulinyozako mwina sanalembese ndikomwe koma iniyo gwirisani ntchito mphamvu imene muli nayo ndi chiphaso chovotera imene muli nacho onesa mphamvu yanu pokavota koma osati kubweza chifukwa anatsindika kuti iwo kapena chipani chawo cha MCP chayika chidwi polimbikitsa mtendere awapempha kuti asachite nawo ndale zonyozana kapena zaziwawo. Sokota mbiri amene msonkhano wati BDC mwape amene idati ulendo umenewu umene president wa dziko lino akuchita misonkhano yoyimayima kuwamema anthu kuti akamuvotere pa chisankho chimene chikubwera cha pa 6 September 2025. President Achakwera akukushashano anthu kuti akavotere makhasala komanso amfumu amene akuyimira chipani cha MCP pa chisankho chimenechi. Ndiye president afika pano pa Ming'ong'o Training Center komanso achitisazo msonkhano woyimayima ndipo mayi wa dziko lino madamu oneka Achakwera mkabata mpanadenga idzachituku wafika pano ndicho chimodzimodzi ya president nawonso Amumba limodzi mayi wa dziko lino kusangala kuti afika pano Ming'ong'o kuti afika anthu amene asonkhana pano yapa tikupekeni m'manja tikupekeni m'manja mwa Dr. Semenez aliyesa zanya mwamba tichitako chombavu amene wapati kuzebula chilo nani akwera mtunda kwacha zosonkhana pano zipitirire kwacha Achakwera unanga boma fedonse umalu wa Achakwera wali kutipi ulemu kwa president watu mtsogoleri wa dziko lino emweso muli mtsogoleri wa chipani cha Congress Party Dr. Lazarus Maikathi Achakwera. Ulemu kwa mama Monica Achakwera mayi wa fuko lino ndibeka ulemu kwa bwana Secretary General Bambo Richard Chimwendo Banda kwa masotsogoleri wonse a chipani cha Congress Party original chalede ulemu wanu nditero kuti nthawi ino bwana president tikulandirani pano pa Ming'ong'o kwa gogo chalo Dr. Kalolo nditero kuti popeza ulendo ngoyimayima ndifuna kuti ndiwapemphe ogogo kuti akulandireni kuno ngati mwene mtunda. Dr. Kalolo nthawi yanu zomwe kwambiri bwana. Zikomo kwambiri
Poyamba timafuna be tipereke ulemu kwa mtsogoleri wa dziko lino la Malawi a Dr. Achakwera. Komanso tipereke ulemu kwa amayi athu a fuko lino la Malawi a Achakwera. Tipereke ulemu kwa nduna zonse zimene zabwera malo ano, landirani ulemu wanu. Komanso a DC a Lilongwe, landirani ulemu. A regional chairman a dera lino a Zebuloni Zilondola, landirani ulemu wanu. Olemekezeka president athu, ife kuno mafumu ndi anthu onse ozungulira kuno takulandirani ndi manja awiri. Kotera kuti imvani kuti mwafika kwanu kuno. Kotera kuti mtati mungo dutsa pa mtendo mufika pa nyumba pathu ndi kwani komwe. Potengera bendi mmene ulendo wanu ulili a president, ine ndikamba mothamangira nthawi kuti simukafike kumalo oyenerera pa nthawi imeneyi. Potengera bendi kuthokoza kwa ife anthu a dera lino kapena dziko lonse la Malawi pa ntchito zimene mukugwira zachitukuko, kwa ifeyo tikuthokozani kwambiri. Potengera bendi magawo onse amene mukuchita pa nkhani zachitukuko simusankadera koma dziko lonse, maboma onse muyikako zitukuko zosiyanasiyana, ifenso tiyene kuthokozani ngati imeneyi. Potengeranso ndi gawo la kwathu kuno, ife a president tiwothokoza zitukuko zimene mwatipatsa dera lathu linoli, zitukuko zapamwamba zokhazokha. Choyambirira tingathotero bwino kuti mwatipatsa chitukuko cha stadium pa Msundwe. Tiyene kayamikira chifukwa cha chitukuko chimenecho kuti anyamata tsopano a dera lino azona zochita chifukwa cha stadium imenechi. Komanso msewu uno umene mwayima muno mwauyenereza kuti anthu a dera la kuno alandire msewu uno woti mupaketala. Chimene chonso ndithu tiyeneka kuthokoza kwambiri ntchito zanu zimene mukugwira pa nthawi imeneyi muli ulamuliro umenewu. Simsewu okha uno iyayi, komanso pamene mutulukire pa Chileka apapa, pamene pajanso afutadi Makeija mwayikaponso togeti imene zipereke ndalama ku dziko lino la Malawi. Tikuthokoza chifukwa cha gawo limene lijalo. Komanso ma trading center akwathu kuno ambiri mwa iwo mwafika kale magesi. Tiyeneka kuthokoza nkhani ngati imeneyi chifukwa anthu tsopano agona mnyumba zowala za magesi. China chimene mafuna ndinene nchonena kuti pa nkhani yokhudza mchitetezo dera lathu linoli mwamanganso manyumba a polisi pa Msundwe paja. Gawo ngati limene lolo ifenso tikuthokoza kuti ntchito imeneyi ipitilire madera ena. Potengerabe pa Msundwe paja manyumba amene amamangidwa ndi ambiri zedi. Ena timafunabe chilakolako chathu titamangiridwa konso pana mitete. Komanso pa nkhani zachitukuko zomwezo a president muli apa, dera lathu lino tili masukulu ambiri. Mwayika mabloko osiyanasiyana kuti ana aziphunzira bwino. Tiyenekanso yamika chigawo chimenecho chokhuza kumaphunziro kuti mabloko amene mwayika masukulu osiyanasiyana awonjezeredweko potengerabe ndi mmene dera lathu lino lili kuti kuli masukulu ambiri. Pempho limenelo bwana timafunabe kuti tipereke pamaso pa inuyo. China chimene timafunanso tithokoze kwathu kuno kwa president, dera lathu lino latiyeka lolo dera lalikulu. Kode kuti gawo limene mwachita inuyo lokweza mafumu ulika pa Msokhano kwathu kuno ndere tili pa number 1. Tili pa number 1 chifukwa chokhuza kuti dera lalikulu ndithu. Komanso tiyamikire
pa zimene mwatichitirira. Ine dera langa lino lakwezako mafumu awiri. Mwavomereza ndinuyo kuti amene umwene kwa wapasa masaputiye. Chimene chonso niyene kothokoza. China chimene sitimafuna tiyamikire ya president ntchito yanu ya manje yoonekeratu. Nyonena kuti pamagawo okhudzana ndi nkhani yefetereza. Kunoko potengerabe ndi nkhani yefetereza. Bungwe la nifi lagawa mafereza m'madera mwathu makatiti. Chimene chonso tiyenekeranso uyamikira. Komanso ashado MP achileka banda. Aliso ni gawo limene akukhazikitsa makomiti kapena makalabu osiyanasiyana. Mmene monso muperekedwa fetereza. Usonyeza unena kuti utsogoleri wanu wa president niwokomera anthu onse a dziko lino. Simusankhula iyayi. Konera kuti kwa ife anthu okhala kuno kumudzi. Maganizo athu tutitagona sikuti nalilonse. Pa 60 pakwelapa vote ndi yanu bwana. Ife pokhudzana ndi mmene pempho lingathe kubwerera kwa inu a president. Gawo lalikulu timafuna tipemphe unena kuti mchaka chino mvula kwathu kunoko sidabwere bwino. Anthu ambiri sadakolole. Oti pakali panopa njala ifika kale. Kachimanga kamene anakoloko kambale kamene kaone kuti kokhudzana ndi mzitete kathakale. Pakali panopa tiganizireni kuti chimanga chimene mupereka chija chipitilire dala lathu kunole kuti muna kuti ngatholo kwako bwino. China chopempha bwana timafuna betu kuti khani yefetereza otchipa mtengo. Fetereza amene ujayo atatifikira mofulumira kudera. Timachitanso bwino pokhani ya ulimi wokhudzana kodera kwathu kuno. Leti mapempha una kuti nkhani yefetereza atabwera kwa mofulumira kuti ifenso tiyambeso mofulumira uyitikamo mminda mwathumu. Pempho lino bwana lokhudzana ndi nkhani ya madzi. Mwezi uno madzi ambotivuta ma trading center athu a dera lino enonga pa Msundwe. Pamene pajapo madzi avuta kwambiri. Komanso pa Chileka madzi avuta kwambiri. Komanso pa Namitete madzi avuta kwambiri woti pali panopa anthu atsopano asopokumwa. Ndeti mati tipemphe pipeline ija ikhudzana ndi uchokera ku mtawuni ija kufika pa Mpingo. Itadutsa apapo kufika pa Namitete kwathu kuno zingathotikirira bwino. Komanso timafuna unena kuti tipemphe bwana a state president muli apa. Mujanene kale mujodera lino lalikulu ni makonstituency awiri. Pa makonstituency awiri amenewo pali atakhala pano ndi uli ku south. Kumalire ndithu ku Mozambique. Ndiye pempho langa linalonena kuti potengerabe ndi chitetezo dera linoli timbaganizirabe kuti mtatiganizirako ma police unity. Monga pacha wantha panafunika police unity. Panonso tili panonso panafunika so police unity ndi madera ena. Izi unena kuti anthu ataba magalimoto mtawuni muja amadutsana wadera lakhedu lomwe linoli. Ulo Mozambique koko. Ndiye kuti khachitetezo chokwanira kumene zina zake tingathopepukidwako. Mpempho limene timafuna tipemphe a state president kudzana nkhani ya chitetezo dera lino. Komanso timafuna tipemphe unena kuti gawo lokhudzana kuchipatala zipatala kwathu kuno zili patali. Timafuna unena kuti ngati kungatokha kotheka ma health postiwa atakhako pafupi zingathotengera ubwino. Fa anthu amenda mitunda itali pomapita ku zipatala zotizungulira. Pothokoza a state president muli apa. Ine mwezi uno uliwonse ndimachita misonkhano mafumu anga ali apawa. Koma pa msonkhano umene timapanga gawo lalikulu timafuna tizinena chitsogolo chokhudzana ndi imene inu muwinira mavoti pa 16 palubwera apa. A state president khali ni mtima malo. Ife konse kunoko pa 16 pa tuona kuti pauchedwa. Pango kama su 26 edi. Tuona kuti ngakhala kuti mawali ndi kuti tonse tikavota. Ena akalira
au kukwera mngolo umapita ku sento ifo yodwala cha mavota kuno. Dera lathu lino a state president ndife amene sadalimbetsenso kwambiri. Nambala yakwathu kuno yoko ndi yayikulu kwambiri kusiyana ndi mwinamwinamo. Usonyezabe unoti pa tsiku limene lili nambala imeneyo sika chokaponso yonse ikalowa uvoti yanu bwana. Ndimo amene tifuna zabwino zonse zikomo kwambiri a state president. Zikomo kwambiri bwana, kumene muli kuno muli ndi mwana wanu ameneyu ndamene adatsogola pa chisankho chachipulula Edward Chileka Banda. Ndeti mpatse koso 2 minutes kuti angulankhulako. Olemekezeka Edward Chileka Banda. Kwacha Achakwera tikuti Achakwerawa inu ndine a president ulemu wanu, mayi wa fuko lathu ulemu wanu, a SGRC ulemu wanu. A president mwafika kuno ndekuti ndi pa home pano. Ndipo pakakhala pa home sitimalola zigoli kulowa iyayi. Mavoti 45,000 akumabuyu South tikupatsani bwana. A president kuno tagwirizana kuno. Olo osutsa boma wonse avotera Achakwera kuno. Boma ndiliti? Iyayi kumaloza bwinotu mwamphamvutu. Boma ndiliti? Chimene tagwirizana kuno a president ndi boma ndilomweli. Chemwe tangokonza kuno tikupatsireni phungu ni makhansala a Malawi Congress Party basi. Kwacha a president masomphenya athu kuno ndi amene inu munatipatsa kuti dziko lizikhala lodzidalira palokha. Masomphenya akuno kumabuyu South ndikuti tidyetsere Lilongwe yonse, tidyetsere Malawi yonse, timagwira ntchito kuno. Moti tifuna ndigwirizane ndi agogo kuti titakupemphani a president kuti kuno kuli njala, tifuna tibwerere ku madimba. Anthu ayambakale kulima madimba, feteleza wambakale kubwera. Ndikunama ngati tatenda aombeleni manja a president. Kwacha ndipo a president titakupemphani madzi popeza akuvuta kuno mwatigawira kale zisime 7 ayambakale kukumba. Tiyenda aombeleni manja a president. A president ife sitifuna tikhale amanjalende kuno. Mwanena kuti dziko la Malawi masomphenya a Malawi 2063 tufuna dziko lodzidalira palokha. Ndipo kuno tufuna tizigwira ntchito kuno. Ndipo achinyamata ndi azimayi ayambakale kumapanga mabizinesi. Anandituma anyamata ndi azimayi kuti akhazikitsa mabanki nkhonde. Akufuna ino a president komanso a first lady mukhale mamembala amabanki nkhonde kuno kuti mutithandize. Kwacha a president msonkhano ndi wanu. Chomaliza chimene ndimafuna ndiyankhule nchakuti mu manifesto wanu a president mwanena kuti pofika 2030 mupange timati ntchito kapena 3 million. Ndipo South tagwirizana kuti tikuthandizeni a president ifa achinyamata ambiri ali ndi ma certificate akungokhala. Kwacha ndiye timafuna tingopempha a president chifaizo ndi mfundo za ku office kwanu kuti anthu ambiri amene amadzagwira ntchito kuno kuti mangira timatoileti, kuti mangira ma school block, kuti mangira zintchito zakuno zingono amachokera ku tauni. Ife tikufuna kuti ntchito zimenezo azigwira ndi anyamata akwa nkuno. Kwacha ndipo a president chifukwa cha chimwemwechi Oktoba uno mafuna ndapemphe a chief aku State House kuti dowe komanso nyemba zaziwisi muyambe muzigula zakuno ifazi yamba zitacha pamenepo.
ndi mawu amenewa president ndikufuneni zabwino zonse koma voti kuno ndi anu ndipo kuno kutsimikiza timayimbako nyimbo pang'ono mutikhululukira chidakanikaye chidakanikaye chidakanika pita chikayo zikomo kwambiri bwana president kuno mdabwera kudza walimbikitsa wanthu odakalembetse wanthu yawo odakalembetsa takwezani manja obale wanga o president oone kuti mdakalembetsa tidakalembetsa sichoncho nanga bwana president olimbikitseni tsono kuti tsiku ili wakatuluke okavote nthawi yanu bwana president olankhuleni wanthu zikomo amayi zikomo anyamata kwacha koma kuno ndikuthokozeni kwa basi poyamba mpereka ulemu kwa mfumu wathu Dora Kalolo nyumba ya iya ndi kuno ndi neba ndiye ukafika kumtete wafika kwano basi ni momwemo wanu ndiye ndikuthokozeni kwa basi mafumu nonse mwabwera pano ndiye pandanda mafumu odi zikomo chifukwa chakubwera kwanu ndikutilandira kwanu nthokoza akuluakulu achipani achimwendo ndi anzawo pa national level komanso achilondola ngakhale region wonse pa regional level kunonso ku district kuno nthokoze achileka bandawa ndi makansala nyamata awiri bandanda yapa tere amenewa temuvutikanso kuvotera ngati ndikuthokozeni nonse chifukwa chakutikhazira pano tikwayendadi mwachidule nkuyima tionane tichezeko kanthawi ngakhale kochepa tidabwera pano mmene timakhazikitsa project ya msewu mwakumbuka bani komanso ngakhale masiku akumbuyoko konse kwacha wantha kuja ndapitako nkutali koma ndikuthokoza chifukwa project iyo ngakhale yuoneka ngati yachedwako pang'ono ithekabe ikani chikhulupiriro chanu pakuti zinthu zonse zimene zikuyenda zichitika ndithu pa nthawi yake ngani yakuti kwina ndi kwina mabuloko abwerako koma iyashi kunoku ana wachuluka sukulu zofunika thandizo zimene zote zimva komanso nkhani ya madzi chifukwa zimene zinavuta kwambiri kuno nimadziwa kuti kuchokera pa msunde paja all the way pachileka mpaka pana mitete madzi amakhala vuto koma tifuna madzi aukhondo mukumbukira chaka china kudabwera kolera dziko lonse la Malawi sizinachitikepo yaye ndi mavuto wena mwa amene takumana nawo koma tifuna madzi aukhondo paliponse madzi amapaipi paliponse ndipo mijiko tukumbayi nyongofuna kuti tiyembekezerepo ina ikhale ikulu yoti tizika madzi matanki akuluakulu nkumachitabe madzi mapaipi mudzi uliwonse tichite zimenezo tachita maprojekti oterewa kulikonse kumwera kumpoto ngakhalenso pano pakati ndipo tifuna kuti kuno kwathu nafenso zimenezo zisazidutse zikomo chifukwa muzindikira kuti nthawi zina ngakhale zitukukozi sitikugawa nkuona nkhope ayi koma kuti kulikonse kumene kuli Malawi tichitire chimodzimodzi chifukwa chakenso kuno mtima wathu wayimapo kuti tikonze minda kuno ilipo anthu kuno amagwira ntchito ndipo ngati dziko la Malawi limadya nchifukwa cha kuno mvula imayambira kuno koma masiku ano nyengo zidasintha mvula yambubwera mwa njomba
Nchifukwa chake ngakhale mukhale nzipangizo koma zangopita padera nthawi zina chifukwa chikunabwera chiwawo. Kunabwera ng'amba yononga zinthu. Tere kuno kuno sitinena kuti aya njala kuno timadyetsa dziko ndifeyo. Ndiye tikafika podandaula ndiye kuti zinthu zavutadi. Nchifukwa chakuti nyengozi sizidayende bwino. Anifu aja lero tufuna kuti angokhala banki yeni atithandizire ino amene mukuchita ulimi wamthirira nyemba zija tibwera tidzagula ngasi zikucha posachedwa apa kupsa ngati kuna aphika kale koma zikucha posachedwa apa ndiye kuti chitukuko chizipitilira tikadikira mvula yakumwambayi mitsinje ndi madzi amene tinawo m'madambo mati agwiritse ntchito kuti pasakhale vuto. Chakudya chipezekere aliyense, zintchito zipezekere wonse, komanso tichite kulenga mwadaladala anthu amene mabizinesi wawo ngakhale ang'onoang'ono afike pokhala kuti naakuluakulupo. Iwo amene ali mabizinesi akuluakulu tiwapatsenso ngongole chachikuluponso kuti apite patali. Tikhale nzikhwaya zadaladala zochita ulenga tokha. Chifukwa umphawiwu wasautsa kuti sozonda koma kuno ndetu uzonda na tsiku ntsiku. Ndiye mpofunika zimenezo tikonze. Tumvana kodi? Mapulana amene tachita zimenezi kuti tikonze nkuti 1 million Malawians apatsidwe 1 million kwacha akwere pangongole yawo pa business yawo komanso 10 challenge 10 million 10,000 apatsidwenso. Ndiye kuti zikhalanso padera pake vana amene azibadwa tiziwayikira tsogolo account. Ndiye kuti tisungenso ndalama zawo mpaka pokaona zaka 18. Ndiye kuti dziko chifukwa situchita za ifeyo ngakhale misewu imene tumanga ife sikuti tidzayendapo ndife ife zaka zathu zathakale koma tufuna mibado yoyikudzayo izikakhalabe pa chitukuko chokhalitsa chimenecho osati chongomangonamizana ngati kuli misewu yolimba ku Malawi kuno. Mmodzi wa misewu imeneyo ndi msewu wa Mchinjiwu. Adamanga kamuzu adadziwa kuti msewu uzidzagwira ntchito koma misewu ina yatha koma msewu umenewo walimba. Chifukwa nchiyani? Chifukwa chakuti amamanga zinthu zolimba. Ife tifuna style imeneyo yomanga chitukuko chokhalitsa zipitirire zimenezo. Mapempho wonse amveka bwinobwino ndipo tichita zimene tingathe pomanga pa zimene tachita kale kuti chitukuko chanu chipite patsogolo. Koma msayiwale pa 16 September lapa mwezi wa mawa omwewu akuti masiku 20 chakuti chabe watsala vana. Tire muganizaso kuti mkwavotera wena? Koma mdalembetsa mucheda kupempherani muyi. Ndino angani mdalembetsa? President mkavotera nda? Mkavotera nda? MP mkavotera nda? Zitheka atwani? Zatheka kale koma wofunika ukalimbikitsana aliyense asajombe manambala afunika wonse osati kuti aya tawina kale uwina kale sizitheka pokha takavota. Ndipo voti yanu ija njofunika aliyense akadzuke mamawa kukachita chimodzimodzi nkulimbikitsa m'bale wake chifukwa chitukuko chimenechi tifuna chipite patsogolo mwachangu. Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri zikomo. President wa dziko lino Dr. Achakwera imwenso ndi president wa chipani cha MCP kumaliza kulankhula pa Ming'ong'o Trading Center kwa Sinchifika Lolo Mapuyi South kwa Edward Chileka Banda omwe mwina maudindo ngati phungu wa nyumba ya malamulo. Msonkhano wayima kukumbutsa wanthu kuti yayi chisankho ndi manambala choncho anthu akwenera akavotera president Achakwera akavotera Edward Chileka Banda komanso makhasa la chipani cha MCP. Malo amene watu anamba free ya president kuima pansika umene wa Ming'ong'o pano ndi ulendo umene utu kwa asanthe nsewu akasiya kwa Sinchifika Lolo Mapuyi North komatu kumene kuphungu amene kuyimira kumene ku MCP ndi a Horace Chibuwa. Tikhaipete limodzi msonkhano wayima muli ndine Mayeso Chikhadzula tilandireni ku Blantyre.